Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sininna tomalebbiki hadir, terutama di gurutta hadir pada kesempatan kali ini, dan seluruh hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perjalanan hidup manusia di muka bumi ini itu pasti berakhir okko ri tujunna amatengnge. Dan itulah garis finish seluruh kehidupan makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga tania bawang rupa tauwe mate, Bapak Ibu. Tapi sininna pancajinna Puang Allah Ta'ala. Sehingga olokolo mate, malaikat mate, jing mate maneng sining tu malebbiki hadir. Bahkan malakul maut yang selama ini engka itu natugaskan Puang Allah Ta'ala untuk mencabut seluruh nyawa makhluk Allah, alena matu ipamate to ri Puang Allah Ta'ala. Sehingga narekko sekelas malaikat malakul maut, hadirin yang saya muliakan, mate, apalagi bangsana idi maneng, idi rupa tau. Sehingga sebenarnya yang paling penting sekarang ini adalah pekkogi ritu engka persiapan-persiapatta untuk molai iyaro yaseng mate, nasaba mesti itu mateki, Bapak Ibu. Jadi sebenarnya makkukkue itajeng mani ro nomor antriatta. Iya. Uppanna ritu nadapi giliratta, Bapak Ibu saya muliakan. Sehingga narekko mangantriki makkukkue, makessing ladde ritu narekko engka persiapan-persiapan pada ipapole. Supaya matu narekko pole ni ajjaleng, hadirin yang saya muliakan, terutama ri munri amateatta, engka bekal yang banyak, yang cukup, yang kita bisa gunakan untuk hidup untuk selama-lamanya, okko ri seri munrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Ya. Nasaba kuniro matu kehidupan ri seri munri tanpa batas. Temmakkiwiringi, temmakkicappa atutungengi matti ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Sehingga sangat butuh bekal yang sangat banyak, Bapak Ibu. De napada ko ri bo'na lino, cinampe maki. Ya, paling, ya, 60 sampai 70 tahun, kalaupun ada yang melewati itu, nah, itu tidak seberapa orang. Ya. Sehingga harus maksimal ya persiapan-persiapan selama kita masih hidup di dunia ini. Ya. Nah, jadi narimakkuannanaro, ya, ko makanjani persiapangnge, naluru matti engka ritu pole ajjaletta, insyaallah kita akan meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Ya. Sebab iyaro maladde ilellung sitongeng-tongenna yaseng husnul khatimah. Sebab iya ko engka to mate dalam keadaan husnul khatimah, iyarega mate madeceng, insyaallah ri munri amateanna matti, insyaallah pasti makanja ritu keadaanna, kondisina okko ri akhir matti. Nah, pertanyaan selanjutnya adalah, aga wedding ipapole sehingga weddikki mate madeceng? Aga wedding ipogau? Aga wedding ijama-jama sehingga weddikki mate dalam keadaan husnul khatimah? Itu yang paling penting kita pikirkan, Bapak Ibu. Nah, yang pertama, narekko meloki mate madeceng, pannennungi decetta. Pannennungi decetta. Ya. Artinya selalu kita melakukan kebaikan-kebaikan. Selama, Bapak Ibu saya muliakan, kebaikan yang kita lakukan itu nanti akan terbawa sampai akhir kehidupan kita itu, Bapak Ibu. Iyanaro makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Yamutul mar'u ala ma ya'isyu alaihi," mate tasseddi rupa tau itu sangat tergantung dengan kebiasaan-kebiasaannya. Agi-agi malaria dari sesena, iya tu matu, hadirin semua, ke ilmu-ilmu ri Puang Allah Ta'ala papole menjelang kematiannya itu. Ya. Karena itu terbawa sampai akhir kehidupan kita itu. Sehingga ko meloki mate ri tujunna sempajatta, panennungeng sempajatta ya. Ko meloki mate yolona Korangnge, selalulah kita membaca Al-Quran. Kalau kita mau meninggal dunia dalam keadaan berzikir kepada Allah, panennungeng sikkiritta. Nah, terutama sikkiri la ilaha illallah, Bapak Ibu. Saba' narekko iyana mannennungeng, insyaallah, namo degaga dampingiki, namo degaga lalengekki, namo degaga bacangekki, insyaallah, kalau ini yang selalu kita ucapkan, malomo matti papole ibaca la ilaha illallah menjelang kematianta, Bapak Ibu. Nasaba sitongeng-tongenna, detto nawedding maladde yandalkan iyatu pendampingi sitongeng-tongenna iya. Makkedai, ko mateka matu iya, dua tellu mo wijakku dampingka, lalengka la ilaha illallah. Ya. Tidak bisa diandalkan seperti itu. Nasaba magi, maderri hadirin hadirat, ri wettu melota lele pammasena Puang Allah Ta'ala, mereka-mereka itu tidak ada di dekat-dekat kita itu. Degaga macawe. Ya. Baka wedding jaji engka sillo dampingiki, tapi we magi mattengngangi matinro maneng tau natollele pammasena Puang Allah Ta'ala. Tentu pada saat itu kita tidak tahu apa yang sesungguhnya yang kita lakukan. Ya. Tapi narekko mannennungeng sikkiritta, mannennungeng ritu la ilaha illallah, terutama narekko meloki ritu matinro, ilati memeng aleta la ilaha illallah. Kalau perlu itu yang terakhir, Bapak Ibu. Aja naleppe la ilaha illallah sampai kita tidur, Bapak Ibu, di malam hari terutama. Makkotoro matu narekko talingaki pole tinrota la ilaha illallah. Aja napada sisa tauwe, terakhir napapole ritu melo matinro, ma-HP yolo. Terakhir taddenna pi HP-na napaselesai, paja ritu ma-Facebook. Talinga matu pasedding, hadirin semuanya, yang paling pertama dicari itu adalah HP-nya. Ino nasa HP-ku kan. Nah, yang kedua biasa pasio widua disapa. Ya, ko talinga ki pasio widua ku nasa ko. Ya. Nah, jadi yang bagus itu sesungguhnya terakhir adalah la ilaha illallah, kemudian di awal bangun kita itu juga la ilaha illallah. Ya, ko iyaro mannennungeng, insyaallah selalu kita lakukan, rutin kita lakukan, maka insyaallah namu degaga dampingiki, namu degaga bicikki, namu degaga lalengekki, tette'i malemma iyaro ibaca la ilaha illallah itu. Na aga na hadiahna, Bapak Ibu? Aga wassele'na iko la ilaha illallah terakhir? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nigi-nigi male paccappuru werekkada kalimat la ilaha illallah, manessa tama suruga. Sehingga jaminan surga itu, Bapak Ibu, narekko ibaca mui la ilaha illallah terakhir pada saat kita akan meninggalkan dunia ini, itu sudah jaminan surga sesungguhnya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Insya Allah yakin ki seyakin-yakinnya. Ya. Jadi itu ya, pannennungeng decetta ko meloki mate madeceng. Ya. Yang kedua, ko meloki mate madeceng, aja tapaja majjenne. Ya. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza qubida ruhu abdi wa huwa ala wudu'in, kutibat lahu syahadah." Iyana engka tau ireddu nyawana ri Puang Allah Ta'ala, seddi ata ireddu nyawana, naluru engka jenne'na, makkeda Nabitta, "Kutibat lahu syahadah." Diberikan derajat mati syahid kepada orang itu sesungguhnya. Nah, itu nasabari narekko batal jenne'ta, makanja majjenne siki paimeng. Terutama paimeng narekko meloki matinro ajjenneki. Nah, demikian juga yakko engka tau melo mate. Jadi kalau ada orang yang kita hadapi itu sementara sakarat misalnya, korite makkeda dena namitta iye, sebaiknya itu diwudukan. Tajenneki iyaro tau meloi mate, Bapak Ibu, supaya hadirin hadirat, yakko takko narapi matu ajjalenna, engka jenne natiwi mangolo sesena Puang Allah Ta'ala, dan dia akan mendapatkan predikat mati syahid di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ijenneki, ijenneki. Jadi massabari, yakko misalnya engka tau pura ijenneki, Nangka si keluarga lo mitai, ya, kita sampaikan makkeda aja tagessai, nasaba magi engka tu kasi jenne'na. Ya, pura tu majjenne. Nah, jadi ini penting Bapak Ibu saya muliakan, ya. Nah, panennungeng jenne'ta. Ya. Nah, malah si teman-teman aku to melo jokka, to melo sale bolata jenne'ki supaya dalam perjalanan juga akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Nah. Kemudian yang ketiga, ko meloki mate madeceng, selalu kita bersalawat kepada Rasulullah. Minimal ke-10 naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba iyaro malakul maut, ya, itu dalam satu riwayat itu pernah bertemu dengan Rasulullah. Siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aga naseng malakul maut, "Ya Rasulullah, saya akan mencabut nyawanya orang-orang yang selalu bersalawat kepada Rasulullah minimal 10 kali, seperti saya mencabut nyawa Rasulullah. Upappada-pada naseng bateku reddu nyawana surona Puang Allah Ta'ala orang-orang yang selalu bersalawat kepada Rasulullah minimal ke-10, Bapak Ibu." Napappada-pada batena malakul maut reddu nyawana Nabitta. Na dena gaga kaminang kanjai batena Nabitta, senna batena malakul maut, reddu ritu nyawana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi itu, Bapak Ibu, tempona melo mate itu diberi pilihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberikan pilihan oleh malakul maut. Surona Puang Allah Ta'ala, engkaki mai suro lo reddu nyawata. Yakko sadiani. Yakko sadiani. Yakko defa to soro paimeng mataja perintah selanjutnya. Jadi tabe Bapak Ibu, satu-satunya orang, satu-satunya manusia, satu-satunya hamba Allah yang diberikan pilihan menjelang kematiannya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu diistimewakannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro pilihan mi, meloni ga salai tete aji yarega na depa. Ya. Tentu kalau kita yang ditanya, mungkin maddupa-rupa tu pappebalitta. Meloni ga salai tete aji, nasaba jolo kasi taro masennang. Ya. Macam-macam lah jawaban kita kira-kira. Tapi aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aja kasi tapattanji malakul maut. Alani masija kasi nyawaku, saya sudah rindu dengan kehidupan akhirat. Muddani nako akhirat samagi kehidupan akhirat itu, Bapak Ibu, jauh lebih indah, lebih makanja dibanding kehidupan dunia ini. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Walal akhiratu khairul laka minal ula." Kehidupan akhirat itu jauh lebih hebat, lebih makanja dibanding kehidupan dunia ini, hadirin-hadirin. Jadi, de memang tonna melo monro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, monro manrasa-rasa ri bo'na lino, dia sudah mau merasakan bagaimana kehebatan dan kenikmatan kehidupan di akhirat kelak nanti, Bapak Ibu. Nasaba magi, saya ingin menyampaikan di tempat ini bahwa iyatu pappenyamengnge ko ri lino sitongeng-tongeng nappi ceddi. Dan itulah yang kita nikmati secara bersama dan seluruh makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara di akhirat kelak nanti, asirapi pulona asira pappenyameng engkae passadiaki Puang Allah Ta'ala ri sesena tau salamae. Ya. 1 banding 99, bukan 1 banding 9, Bapak Ibu. Jadi, iyatu nassabari matti ri semmurina Puang Allah Ta'ala, iyatu lanro aleta ifarajaiwi tu, ya, jadi matanreki tu matu maraja lanro aleta kira-kira kurang lebih 27 meter tanreta, Bapak Ibu, matu. Iya, naco tanre tiang listrik. Magi supaya pappenyameng asera pulona asera itu bisa tertampung dalam diri kita semua. Iya. Jadi itu ya. Nah, jadi narimakkuannanaro aja tapaja massalawat ku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minimal naseng malakul maut wekka 10 sisso siwenni. Apalagi ko ka 50, apalagi ko ka 500 sisso siwenni. Itu sangat luar biasa itu. Nah. Selanjutnya, hadirin yang saya muliakan, ya, ko meloki mate madeceng, selalulah kita berdoa kepada Allah. Aja taleppe ritu pole ri paddoangengnge supaya napamateki Puangnge dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma rzuqni husnal khawatim. Ifa tapakkituturang lalo ka kasi deceng paccappureng. Ya. Nah, tania cappu decenna, ya. Lain tu ko cappu decenna tauwe, ya, sibawa deceng paccappureng, ya. Nah, Ya, ko dicepat-cepat berarti sampai akhir kehidupannya itu selalu kebaikan-kebaikan dilakukan. Ya, ko manennung paddoangetta pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Kemudian seterusnya, ya, ko mate tassiddi rupa tau, sebenarnya sirupa itu amatengnge, assarangenna tubuh sibawa nyawae mate ki asenna, naiyakia iyatu passabarenna amatengnge itu yang bermacam-macam. Ya. Makkedai syairna Arab e, "Man lam yamut bisayfi mata bighairihi." Nigi-nigi tau mate tania nassabari mata peddang, mesti itu mate selain daripada penyebab itu. Wal mautu wahidun, iyaro riaseng mate seddimi, iyanatu assarangenna tubuh sibawa nyawa. Tapi hadirin semuanya, ingin saya sampaikan pada kesempatan ini bahwa iyatu passabarenna amatengnge sitongeng-tongenna itu bisa menjadi pengantar untuk mendapatkan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Aga naseng Nabitta, "Iza sabaqat lil abdi manzilatu yaumal qiyamah." Narekko manessani seddi ata onronna ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Summa lam yanalha bi amali, tapi de'pa naulle ratte ronroi nasaba amala'na. Begitu indahnya, begitu istimewanya tempat yang sudah disiapkan oleh Allah, gangkanna de'pa nagenne pakkamajana ero to melo mate. Rita sempajanna melo mupi itamba-tambai. Rita hajjinna melo mupi passukku. Rita puasana masih butuh tambahan. Sementara meloni mate na de'pa nagenna pakkamajae, na mesti naonroi ro mate onronna lalenna suruga pammasena Puang Ta'ala, makkeda Nabitta, "Ibtalahu Allahu fi jasadihi." Yarengngi tu paccoba okko lanro alena. Ya. Yarengngi sussa, yarengngi peddi, yarengngi lasa, yarengngi persoalan. Ya. Nah, ko tania lanro alena icoba naseng Nabitta, fi amwali, okko situjunna waramparanna. Atau dalam keluarga, fi ahlihi. Nah, ko purani yari paccoba, summa sabbaru ala zalika, inappa nasabbarakeng ri paccoba ero, summa yanalu tilka manzila, nalolongeng iyaro onrong malebbi ri laleng suruga pammasena Puang Ta'ala. Sehingga Bapak Ibu, temmakaki, almarhumah Hajah Andi Sahri Bulan binti Andi Mahyudin, beliau ini sebelum meninggal dunia diberi cobaan oleh Allah berupa lasa. Saya yakin bahwa almarhumah ini meninggal dunia dalam keadaan mati syahid, ya. Saba engka adanna Nabitta makkeda, "Man mata maridan mata syahidan." Nigi-nigi tau mate malasa, mate syahid iyatu tau. Jadi, tommi tu nawedding rillau aleta malasa, makkeda, "Puang, are lalo na lasa." Ya. Bara mate ka masija, ulolong mate syahid, de nawedding. Nasaba iyatu anu makellingngi, de nawedding rillau sesena Puang Ta'ala sangadinna anu madeceng. Baik untuk pribaditta, apalagi kepada rupa tau. Aja lalo engka millau doang mate bali bolana. Akkeda, "Puang, kada cauna mita." Pamate, pamate masija, iya. Itu ndak boleh, apalagi, ya, ya. Jadi yang bagus itu kita doakan, namu sicaccaki padatta rupa tau, tillo doangi madeceng. Dan itulah aslinya doa sesungguhnya. Ya. Fina sicaccaki, fina illo doangi madeceng, itu luar biasa doa itu, Bapak Ibu. Ya, apa tu ko tu sibestiki na sillo doangi madeceng, biasa-biasa mi itu. Na suwe de napaju illo doang bestikku. Ya. Apa mabesti-besti makkokkoe gak tau. Tapi iya mutu si besti, iya mutu si musuh. Jadi aja natalliwa, ko engka tau iwa sipuji, situju-tujuenna. Asibalikenna fima, ya ko engka tau iwa sicacca, situju-tuju. Aja talliwa, pa iya mutu tu mate iwa sicacca, iya mutu si anggota. Ya, sibalikenna fima. Ya. Jadi hadirin saya muliakan, insya Allah almarhumah iya tomatoakki, Haja Andi ini, insya Allah beliau, ya, mati dalam keadaan husnul khotimah. Ya. Nasaba engkana ritu mate lalenna lasana, dan najancing Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi meskipun demikian, de naweddikki to faja ritu milla doang. Selalulah kita doakan. Aja tapaja milla doangi almarhumah iye, karena begini, degaga tu to mate masa de nagenna amalakna, Bapak Ibu. Ndak ada itu. Semua merasa kekurangan. Si hebat-hebatna ibadahna, si kanja-kanjana sempajanna, berjamaahna, baca Quranna, mesti itu merasa kekurangan ri wettu matena tauwe. Nah, idi mi to tuwe maderi tu yaseng genna di sedia amalak. Mamadeni seddi sumbangekku e. Mamadeni seddi akkajeku ri masiji e. Mamadeni baca Quranku dan sebagainya. Tapi orang yang meninggal dunia, Bapak Ibu saya muliakan, degaga siseng maseng alentu genna amalana, apalagi lebbi. Olehnya itu penting untuk kita selalu membantu mereka, tomateta, terutama ye, terutama almarhumah, ya, selalu kita mendoakan keselamatannya, selalu kita bersedekah untuk beliau. Samagi sininna tu tomate, melo maneng ri massedekah waramparang seandainya diberi kesempatan hidup untuk kedua kalinya di muka bumi ini, tapi nasaba de naga lalenna, idi mani tau tuona untuk, ya, patuju laleng itu waramparanna supaya selalu bisa dia nikmati hartanya, baik di kala dia masih hidup, demikian juga setelah meninggal dunia. Bagian terakhir saya sampaikan bahwa sebagai manusia biasa, meskipun beliau adalah tokoh, ya, di daerah, di kampung kita ini, di Tete Aji Polewali ini, tapi sebagai manusia biasa, de tu kasi namalino pole seng kehilapan dan kesalahan, nigana misseng selama tuona, kamma naritu ile-ile matanna, susu limanna, ku ikko topa akka-akka jena, yang mungkin pada saat itu tidak sesudah harapan kita semua, pada kesempatan kali ini mohon untuk diikhlaskan, dimaafkan semuanya. Nasaba magi iya tu tomatewe, uppanna mapaccing pole dosana, manessa salama namu cedde mi amalana. Ya, itu kunci itu. Ya, itu rumus itu. Asal de tona gaga tassesa dosana, naluru ritu engka mua cedde amalana, itu sudah mendapatkan keselamatan, Bapak Ibu. Tentu juga kita yang hadir pada kesempatan kali ini mendapat pahala yang besar, nasaba ko loki tu mattakziah bangsana iye, pakuru sumang itu natuju musibah. Aga naseng Nabitta, "Man azza akhahu fi musibatin." Nigi-nigi ritu takziawi silessureng saba natuju musibah, kasahu Allahu yaumal qiyamati khulalal karamah. Yarengngi matu pakaian kemuliaan oleh Allah secara langsung di akhirat nanti, insyaallah. Iyatu nassabari, yakko engka tau natuju musibah atau amateng misalna, taroi ringang-ringangi akka-akka jeta, tolong hadir supaya setiap kita hadir, setiap kali juga kita akan mendapatkan pakaian kemuliaan dan kehormatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sri Munina Tuhan Ta'ala. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah tadi ceramah takziah yang dibawakan oleh gurutta. Selanjutnya doa. Kami mohon kesediaan kepada gurutta Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin.